Assalamu alaikum, aijja Eprilor tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Fotót dahá zadde manúic ibá óilde Mondur Farangfuror modrasar muhtamim Moloi Mosud. Eçé fotór mazé Mog bagi loi miting gorédde héndilla dahá zar. Fotó yián dehíyore Rohingya ókkole ferecani zehér goríyore hoódde ki buli hoilé, ei Mog bagi ókkole drone hamla goríyore añáráre, añárar Rohingya koumoré hódor baáire zulum goijjé, doriyar faní foijjonto lal gorí félaiyé dé drone hamla gorí. Aziya hé Mog bagiré Moloi Mosud sábe sáat der. Rohingya ducmon e zalem ókkolore sáat der. Rohingya ókkole hoódde one uggúa alem manúic ói, e fura koumor loi ducmoni gorór fán ór buli hoóiyoré Rohingya ezzone RRB mazé riport diyé dé mutabek tula giyé dé. Rohingya ókkolore ekkán húciyar gorí diya zar. Ehón zaga ba zagar mazé kidnapar, sadabazi, sulaiya fati ókkol bari giyé goi. Yiántu Baluhali kemp 8E mazé goto hailla uggúa maiyafua fua loiyóre hospitalot zadde thaimot dagabas kidnapar ókkolor hátor mazé fori giyé goi. Dagabas híine maiyafuare umanor ekkán thiañ daháiyore 2.5 lak thiañ faibo buli hoi lubot félai Baluhali Fan Bazarottú garit tuli Ukiyar senabahinir cekpostor agottú garittu lamai maiyafuare lubot félai bót diyore maiyafuattú thiañ ódde 3 ana cónno sulai loi félaiyé. Rohingya koumottú húciyar ói sola foribó dé ki buli hoilé, kempottú bair óibar cómot mazé nizor egana gucthí yátoba baf bái fuain loiyóre bair ówa foribó. Osinno garir mazé uçí nofaribó. Osinno maincór loi hotá hoi nofaribó. Endilla wakiya agóu becá-becí óiye, ehón ór. Hétolla buli Rohingya ókkole Bangladecór hókumotor hañsé aros gorédde ki buli hoilé, endilla kidnapar, dagabas, sadabas ókkolor, sandabas ókkolore zoldittú zoldi dóriyore kanuni karwai goríbolla buli Rohingya ókkole aros gorér. RRB Sóiyod fúnere cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.